tidalile zina lake tiyamika kukoma mtima wanu tidalila zina lake tiyamika kukoma mtima wanu. Haleluya, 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 ameni, haleluya, sing haleluya, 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 ameni, haleluya, sing haleluya, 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 ameni, haleluya, sing haleluya, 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 ameni, haleluya, sing haleluya, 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 ameni, haleluya, timlambile zina lanu tiyamika kukoma mtima wanu tilambila zina lanu tiyamika kukoma mtima wanu. Haleluya. Nthawi nake Davide anayankhula tikamawerenga pa Masalimo 37 verse 25. Masalimo 37 verse 25. Davide akuti ndili mwana, chiyambireni ndili mwana, panopa ndakula, koma sinamonepo olungama atatayidwa, kapena zizukulu kapena ana aolungama akuvutika. Akuti kuyambira ndili mwana mpaka na panopa ndakula, komano sinazonepo zikuchitika panopazi zoti olungama azitayidwa, kapena zizukulu zake zizisowa chakudya, kapena zizisowa pogwira. Kodi chavuta ndi chani mtundu wathu? Chavuta ndi chani generation yathu? Akuti tikusemphana ndi mawu. Mawu akuti iye olungama nanga takuchita mawu, nanga takuchita chiyero, akuti ameneyo sakuyenera kuti atayidwe, sakuyenera kuti Mulungu amtaye ayi munthu ameneyo. Ndipo azibale ake kapena anake zizukulu zake sikoyenera kuti zikatayidwe, chifukwa iyeyo ndi olungama. Kodi panopa chavuta ndi chani? Tinawo anthu oti akuchita mawu koma bizinesi yawo sikuyenda. Tinawo anthu amene akakhala akuti tchimo ineyo ndasiya, akupita ku chalichi komano zawo sizikuyenda. Kodi chifukwa chani? Nkutheka tataya china chake chomwe sitikuchigwiritsa ntchito. Nthawi inake ndi makamba
kunena kuti formula yoti ukachitire bwino si imodzi ayi, si awiri ayi, si zitatu ayi. Ukawerenga mawu a Mulungu ngati pali chinthu chimodzi ndiye kuti ndikumopa Mulungu. Koma umopa Mulungu pochita zinthu zambirimbiri. Ukamapemphera ndiye kuti kumopa Mulungu. Ukamachita mawu ndiye kuti kumopa Mulungu. Ukamasala chakudya ndiye kuti kumopa Mulungu. Akuti uzalandira pamene weyo ukuchita njira zonse zimene Mulungu akukuphunzitsa. Tikamawerenga mawu akuti mukufunika zisomo zonse, osati chisomo chimodzi, osati chisomo cha pemphero lokhayi. Siku lina uzapita kutchalichi uzalandira chisomo cha pemphero, komano si chisomo cha pemphero chokha chimene weyo kufunika iyayi. Akuti landirani zisomo zonse kuti moyo wanu upite chitsogolo. Mukufunikira zisomo zonse, osati chimodzi. Tizipita kutchalichi kuti tikalandire zisomo. Ngati sabata ino ndalandira chisomo chimodzi, upiteso next week ukalandireso chisomo china. Ngati sabata ino walandira chisomo cha business, pitaso pakati pa wiki ukalandira chisomo cha ntchito. Ngati walandira chisomo cha ntchito Wednesday, pitaso Friday kuli chisomo cha business, kuli chisomo cha pemphero, kuli chisomo chochita mawu. Akuti zonsezo zikufunika pa moyo wako. Ukufunikira zisomo, osati chisomo chimodzi. Akuti ndakula ineyo ndili mwana, sinamuonepo olungama akuvutika, sinamuonepo olungama ana ake atatayidwa, komano ndikuziona panopa. Chifukwa chani? Akhristu amasiku ano tikungofuna chinthu chimodzi. Tikamva kuti kupemphera ndi daliso, ndiye kuti timangolimbikira kupemphera, tasiya kuwerenga mawu. Akuti pamene ukulandira chisomo cha pemphero, landiraso chisomo chowerenga mawu, chisomo cha njala yochita mawu, chisomo cha njala yoti uzipemphera, chisomo cha njala yoti uzipereka. Enafe sitikulandira chifukwa chani? Sitingakumbukire siku limene tinaperekapo kwa Mulungu. Tikungolimbikira kupemphera, tikulimbikira kuchita mawu. Sikungochita mawu kokha, kapena sikungotaya tchimo lokhalicha, ndiye kuti weyo zako zipita chitsogolo. Ambiri timangopa kuba, timangopa chigololo, koma ndalama imene Mulungu atipasa tikukanaso kumpasako Mulungu. Akuti pakufunika chisomo. Chisomo chanji? Chisomo chopereka. Kungopereka akuti nachonso ndi chisomo. Haleluya. Moti imene kupezeka mnomo masanano, ndiye kuti pali chisomo chimene Mulungu akufuna agawane ndiwe. Uzikhala tcheru usiku ndi siku, Ambuye ndikufuna chisomo. Chifukwa chani? Ukufunikira zisomo zochuluka. Leronso ndi siku lopambana limene Mulungu akufuna kuti akupase chisomo, kuti ukhale ndi zisomo zochuluka. Si onse angasale chakudya. Olo tinene kuti siku la lero tisala chakudya. Si onse amene angatani angasale chakudya. Pakufunika ndithu chisomo china chake. The laying down power. Ambuye Yesu amayankhula akuti mphamvu ndili nayo. Mphamvu youtaya moyo wanga, komanso mphamvu youtenga moyo wanga. Palibe amene angandilamulire. Akuti mphamvu ndili nayo, ndapasidwa mphamvu yoti ndikathe kutaya moyo wanga, komanso pamene ndikutaya moyo wanga ndikulandiranso moyo. Ambiri timaona ngati kuti pamene tikupereka tikutaya. Hayi. Mawu amayankhula zenizeni akuti it is more blessed to give than to receive. Ndiwe odalisika mochuluka ngati wapanga chisankho chokapereka, kusiyana ndi kupanga chisankho choti ulandire. Ena mwa ife timangolandira, timangodikira kulandira.
akuti nthawi zina panga chisankho chokapereka. Lero ndiwena kuti ndipereke lero. Upereka chani? Si ndalama yokha. Thupi lako ukhoza kulipereka. Si thupi lako lokha. Mphamvu zako ukhoza kuzipereka. Mu chimenecho ukamona Mulungu akumenyera nkhondo. Haleluya. 1 Thessalonica chapter 2 verse 14. Mawu akuti, abale, zimene zidakugwerani inu ndi zomwe zidagweranso mipingo ya Mulungu ya mwa Kristo Yesu imene ili ku Yudeya. Abale, zimene zidakugwerani inu ndi zomwe zidagweranso mipingo ya Mulungu ya mwa Kristo Yesu. Chimene ndifuna mtengepo maziro ano ndi mipingo ya ndani? Mipingo ya Mulungu ya mwa Kristo Yesu Kristo. Akuti musadandaule ayi, chifukwa mavuto mukumana nawo ndi mavuto oti anagweranso mipingo ya Mulungu ya mwa Kristo Yesu. Kodi mawu anena kuti mavuto amene anagweranso mipingo ngati? Ayi, anagweranso mipingo ya Mulungu mwa Kristo Yesu Kristo. Kutanthauza kuti tili ndi mipingo iwiri pa dziko lapansi. Pali mipingo yomwe ndi ya Mulungu ndipo yazalidwa mwa ndani? Mwa Yesu Kristo. Ndipo pali mipingo yomwe si ya Mulungu yayi. Zoti ndi andani sindikuziwa, komano mawu akutiuza kuti pali mipingo ina si ya Mulungu ayi. Akuti zomwe mukumana nazo musaone ngati mukumana nazo nokha yayi. Musaone ngati kuti ziko lakudani nokha ayi. Chifukwa amipingo ena, mipingo ya Mulungu nawonso akumana nazonso zomwezi. Koma sindifuna kuti ndikulimbiseni mtima kuti poti nonso mukumana nazo ena asanakumana nazo ayi. Nkhani si imeneyo ayi. Nkhani ili pa mipingo ya Mulungu. Ndiye kuti kuliso mipingo yomwe si ya Mulungu. Ndeno funso nali, tiziwa bwanji kuti mpingowu ndi wa Mulungu ndipo mpingowu si wa Mulungu? Akuti tikazindikira chimenecho tizakhala anthu odala, tikapezeka mu nyumba imene ili ya ndani? Ili ya Mulungu. Akuti menemo ndi mene ukadalisike. Koma ngati ukupezeka mu nyumba imene sili ya Mulungu, sudalisika ya. Uona ngati ukudalisika pamene si daliso ayi. Ati inetu ndimadalisika, ndimachirisidwa, business imatheka ndimayamba. Ndizoona ziliso mawu. Si Mulungu yekha amene amapanga zozizwa ayi. Kwa sing'anga nakonso kuli chozizwa. Kwa Satana nakonso kuli chozizwa. Moses ndi Aaron akupita ku Egypt kukapulumutsa ana Israeli. Akuti kuti mukaziwe kuti mwatumidwadi ndine, ndodo mwayigwira manjayi mukaponye pasi. Ikasanduka chani? Akuti ikasanduka joka. Atafika ku Egypt kucha, achina Aaron akuti ife tili ndi Mulungu wathu.
aziwaso kuti ndi Mulungu, anatenga ndodo yawo kuiponya pasi. Njoka anthu Fero akuti mona ngati sitimatha zimenezi, anayitananso ake nawonso, bweresani ndodo zanu, anaponya pasi. Zinasandukanso chaninso njoka. Chimozimozi ndi iweyo, ukhoza kupezeka malo ena ake ukudwala ukachiritsidwa, koma kuchiritsidwa sizimatanthauza kuti malo aja ndi mu nyumba ya Mulungu, mpingo uja ndi mpingo wa Mulungu. Akayankhula ndithu zasogolo lako kuti amayinu chomwe mukusowekera ndi chakuti, iwe munenadi zoona, koma zimenezo sizikutanthauza kuti pamene wayimapo ndi pa mpingo wa Mulungu. Akuti pamene pali mpingo wa Mulungu pamakhala zinthu zokhazikika. Chimene Mulungu akupasa, mdalitso umene Mulungu akupasa umakhazikika, samakulandanso ya. Ndodo ya china Aloni inameza tindodo tonse tija ta ku Egypt. Njoka ya Aloni inameza tinjoka tonse tija, kutanthauza kuti zozizwa zomwe zimapezeka mu nyumba yoti si ya Mulungu ndi zakanthawi kochepa. Sumadabwa iyayi, ndachiritsidwa, ndikumva bwino, mawu mimba muja mwayambiranso, zakanthawi kochepa. Ndiye kuti mwini machiritso anameza machiritso aja. Ambuye Yesu amamuuza Simon Peter pa Mateyo 16 verse ya 18, akuti kuyambira lero siwenso Simon, akuti ndiwe Peter, pa iwe ndimanga nyumba. Sanene kuti ndimanga nyumba ya Mulungu ayi, akuti pa iwe ndimanga nyumba yanga ya Yesu Kristo. Pa iwe ndimanga nyumba yanga, ndiye kuti kuli nyumba ya Mulungu yozalidwa mwa Yesu Kristo. Kodi nyumba imeneyo tingayiziwe bwanji? Ndofuna kuti nsanga tingozindikira zimenezo. Masabata athawa atatu taphunzira kwambiri za chalichi, kuti kodi chalichi ndi chani, chifukwa chani tiyenera kupita ku chalichi, tiziwa bwanji kuti chalichili ndi la Mulungu. Yohani chapter 16 verse ya 13. Yohani chapter 16 13 verse. Mawu akuti, koma akazafika Mzimu woziwisa zoona uja, azakuphunzitsani zoona zonse, pakuti sazalankhula zochokera kwa iye yekha ayi, koma zilizonse zimene Atate azamuuze ndizo zimene azalankhula, ndipo azakuziwisani zinthu za msogolo. Chalichi la Mulungu limene li chalichi lokhazikitsidwa mwa Yesu Kristo, akuti limaonesa Yesu Kristo, limapanga reveal Jesus himself. Akuti zipaso zimene uone menemo zikhala zipaso zanji, zikhala zipaso za Yesu Kristo. Akuti mu chechimo ukena kuti ukaone Yesu mwa anthu ali menemo, ukamone Yesu mu zochita za malowo, ukamone Yesu mu mayendedwe a Kristo, ukamone Yesu mu zoyankhula za Kristo, ukamone Yesu mu zoyankhula za mbusayo.
kodi zimene akuyankhula wawa akanakhala kuti ndakumana ndi Ambuye Yesu akanandiuza chimozimozi? Ukufuna upite chisogolo, kulisa kena kalikose ubweretse kwa ine. Ndiye wapita kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu, moyo wanga supita chisogolo, ndikufuna ndipite chisogolo. Kodi Ambuye Yesu angakuuze zimenezo? Kodi zili ndi proof ndi mawu a Mulungu? Zili ndi proof ndi chimene Ambuye Yesu anaphunzitsa mawu ake? Akuti osangomvera poti abusa ayankhula, osangomvera poti kutchalichi ayankhula, komano tenga mawu a Mulungu amene Ambuye Yesu anayankhula. Kodi Ambuye Yesu atati asike leroli namba kuyankhula ndineyo angandiuze zimenezi kuti ndikapange zimenezi? Mkati mwako mukayankha kuti Ambuye Yesu sangandiuze zimenezi, ndiye kuti pamenepo sakupereka chipaso cha Ambuye Yesu, sakupanga liviru Yesu Khristu pa moyo wako, sakupanga liviru Yesu Khristu pa mioyo ya anthu. Akuti ukamamva mauthenga uzifunse, kodi akanakhala Ambuye Yesu ayimapopo, kodi akanalalikira chonchi? Musaone ngati ndimakunyengererani. Ngati simufuna kunoko zipitani, musabwereko, usakhale pasi uzazifunse. Akanakhala Ambuye Yesu akanayankhula mawu amenewa kuti sindingakunyengerereni? Ngati mufuna zipitani, ngati mufuna khani pasi. Kodi Ambuye Yesu akanayima nayankhula mawu amenewo? Ngati yankho ili ayi, uzifunse kuti kodi malo amenewa akundipasa Yesu kapena akundipasa maganizo awo? Akuti tchalichi cha Mulungu chimaonesera Yesu Khristu poyera, chimamuyika Yesu Khristu ngati kandulu, ngati kuwala, kuti olowa aone kandulu ija kuti kuwala kukuchokera apo. Munthu asamazifusefuse yayi kuti kodi Yesu ali kutiko munomo. Komano kungolowa, kungomva mawu kwa 5 minutes yokha, yekha achonge kuti munomo muli Yesu. Akuti pamenepo ndi tchalichi cha Mulungu. Uzalowa malo ena ndithu nthawi ya uthenga, koma amene ayambira mamota alalikire za Yesu Khristu akulalikira za tchalichi lina. Mamota alalikire za Yesu Khristu akulalikira za amene asisepi amapempherera. Momoti iwo alalikire zimene wakuziwa akulalikira za amene akatolika amapempherera. Uziwe kuti pamenepo kodi akulalikira katolika kapena akulalikira Yesu Khristu, akulalikira Yesu Khristu kapena akulalikira sisepi. Akuti tchechi cha Mulungu chimayankhula za ndani? Chimayankhula za Mulungu, chimayankhula za Yesu Khristu. Akuti chimaziwisa anthu kodi Mulungu ndi ndani, kodi Yesu Khristu ndi ndani, kodi tingayende nayo bwanji. Akuti pamenepo akuonesa chipaso cha Yesu Khristu. Osati wafika mchalichi 10 minutes kutha akungolalikira ineyo ndimafuna izi, ineyo musamandisewelese, ineyo sindine mwana, ineyo kodi tabwera kuti tizamve za inu kapena tizamve za Yesu Khristu? Akuti uone ndithu kuti ndi tchalichi cha Mulungu chikukamba za Mulunguyo, umuziwe Mulungu. Akuti it reveals Jesus. Tikawerenga Mateyo chapter cha 7 verse ya 16 akuti
ndi zipatso zawo muzaziwa. Simuzaziwa pamene akutani akungolalikira, ayi, akuti ndi zipatso zawo muzaziwa. Kodi ndi chipatso cha mtundu wanji chimene akuonesa? Akuti chipatso chija ukachiona bwinobwino ndithu. Kodi ndi chipatso cha mtundu wanji chimene akuonesa kwa anthu? Kodi akakhala kuntchito amayankhula bwanji? Akakhala mminibasi ngati chenji sana apase amayankhula bwanji? Akakhala ku nyumba kwawo tiana tupanga phokoso amatiyankhula mwa mtundu wanji? Akuti ndi zipatso zawo muzazindikira kuti apapa pali Yesu, apapa Yesu palibe. Ngakhale amayankhula za Yesu Khristu, koma Yesuyo sanakumane nawo yayi. Yesuyo pa iwowo sindikumuona yayi. Uzaziwa kuti ndachipha maso awa. Amakhala ngati olalikira za Yesu Khristu pamene sakulalikira za Yesu Khristu. Chimene akufuna atipusise. Pano pa Satana sakuba munjira imene niyo mukuyembekezera yayi. Hayi, amakubani pang'ono pang'ono, amakunyosolani pang'ono pang'ono. Umazazindikira too late kuti wakhala ndi kabudula yekha, sokosi akulanda, jeketi akuvula. Amakunyosola ndithu pang'ono pang'ono, kukuba ndithu pang'ono pang'ono. Umaona ngati kuti zinthu zikuyenda pamene zisakuyenda. Akuti pano paso chimozimozi machali chimo ukapita ukamakhala mati komano amanduza zenizeni. Koma mbali ina ndikati ndione kodi ngati bili mangwe ndithu lero ayankhula zina, mawa akuonekaso mwa mtundu wina. Basi ndimene amapangira Satana, chimene mafuna akupange confuse. Uzionako kabwino kaja ngati kuti ndi chechi cha moyo, pamene moyo uja palibepo. Akuti tiyeni tikachenjere, tiyeni tikasegule maso. Akuti ndi zipatso zawo muzaziwa. Ngati chipatso chimene akuonesa si cha Yesu Khristu, akuti pamenepo si chali cha Mulungu ayi. Ola atalalikira tukutatuluka, ola atalalikira anthu osamagona nchalichi. Ena timati ine kujako akamaphunzisa ndimakhala ndikugona, koma nandi kapita kujako abusaja ayi ndithu akatalalikire ine tulo tosembe amangosekesa basi. Koma kodi pamapeto pake kodi ndi chipatso cha mtundu wanji chimene wewe ukutengapo? Akuti usapitire motivation speaker. Pali ena amathaudani amangotha kuyankhula, koma zimene akuyankhulazo zilibe mphamvu. Ndi chifukwa chake chimo sumasiya. Zimene akuyankhulazo zilibe mphamvu, ndi chifukwa chake business yako sikusintha, ntchito yako sikusintha. Akuti ndi zipatso zawo ukazindikira. Kodi ndi chipatso cha mtundu wanji chimene ukuona pamenepo? Akuti ndi zipatso zawo muzaziwa. Abusaja kukakhala kuchali chayi ndithu zabwinobwino, komano ndikamamva amene amayankhulira mnyumba mwawo ngati si omwe ajayi. Mmene amalalikira abusaja, komano nthawi inake nangokwera nawo minibasi, kondakta atangowaponda pang'ono mayi nde ungati ibuketu. Akuti ndi zipatso zawo muzazindikira. Simuzazindikira apa papupeti pa ayi. Tiyeni kuntchito kwawo, kodi amacheza bwanji? Tiyeni pa nyumba pawo, kodi khalidwe lawo ndilotani? Pita ukangozungulira dera lawo limene amakhala, ukangochezako ndi anthu amene ayandikira pamene paja, ukamve kuti kodi anthu akukamba chani za abusa amenewa. Osangoti kungomva kwa munthu mmodzi amene aja ndozikonda. Chifukwa chani? poti amafuna ndi anakana,
poti amafuna ndeno sizinakhuze. Amene aja ndozikonda, samafuna kuti azitiyankhulisa, samafuna kuti azicheza nafe. Iwe basi wapita akuti abusa aja ndozikonda. Wava kwa anthu angati? Bible likuti usazamve umboni wa munthu umodzi, chifukwa wina azayankhula chifukwa cha iyeyo mmene angoonera, komano simene zinthu zilili. Koma kodi uyu akuyankhula chani, uyu akuyankhula chani, nanga uyu akuyankhula chani? Akuti sizimasowayi, chipaso sichimasowa, sunga chipange fake. Hayi, chipaso sunga chipange fake. Hayi, neyo ndine orange uli mango. Hayi, mpaka na wina zatenga udoke mwati ndinu mango kungoeka kamoti ichufunika kusenda atuchi, kusenda bwino ndizala, si ndinu mango ndinu orange. Ndeno chipaso you cannot fake it. Chipaso ndi khalidwe la Ambuye Yesu, khalidwe la Ambuye Yesu, you cannot fake it. Ndakuti chimenecho chikakhale choyamba kuona kuti apa pali Yesu, apa Yesuyo palibepo. Chirisidwa wachirisidwa, izozo we can fake it. Aliko oto asing'anga amakapereka mazi azitumika mapita kumene kuja kwa sing'anga kukasamba amazi amenaja, akuti mukasamba amazi amenewa musakasambe soya, imupite straight ku service. Mukangotere anthu azikangogwa basi. Ndekuti mphamvu mwayipanga chani? Mphamvu mwayipanga fake. Komano khalidwe chipaso cha Ambuye Yesu simungapange fake ya. Ngati sinu opereka simungapereke ya. Ngati sinu achikondi simungakhale ndi chikondi, simungapereke kwa munthu, simungamkonde munthu. Limenelo ndi khalidwe. Mimba mukwawa odi ningogwiramo mwachirisidwa. Chifukwa chani? Anakaponda apena pake posakhala bwino, kumene anapondako anatengako mphamvu zaka nthawi kochepa, zaka njoka ka ana aku Egypt. Kanthawi kochepa akuti tinamezedwa tinjoka ticha. Ndi akuti tentionesese tione kuti kodi apapa pali ndani ndi church cha Mulungu. Muzizi wa zimenezi ngati mawu akuti zomwe mukumana nazo alikonso mipingo ina ya Mulungu yukumana nazo, ndiye kuti ndizoona kuli mipingo ya Mulungu kuliso mipingo ya Satana, kuli mipingo ya Mulungu kuliso mipingo osati. Ndikati mipingo ya Satana mundo nangati kuti ndikuukira kwambiri, koma ningonena kuti kuli mipingo ina yomwe si ya Mulungu. Chifukwa ine fumona ngati kuti mpingo wa Satana ndiye kuti ndi satanic. Panopa satanic simabwera kuti ndine wa satanic. In the name of Jesus be healed. Komano si Jesus amene akupanga chani, akupanga hilo. Azibusa pano akufola kupita kwa sing'anga, ati ndipase ni mphamvu anthu akuthawa muchali chimlibemo anthu, ndipase nipo mphamvu fake, mphamvu yoti anthu azibwera, mphamvu yoti anthu azibwera azipereka chopereka, abusa ndalama izikwanira azidya pa nyumba. Anthu sakubwera ndipanga bwanji. Mamota yuze formula ya Mulungu akuti ngati mufuna ine zitani nokha, thupi lanu litayeni ndikupasani mphamvu.
iye thupi lake sakulitaya, akufuna azidya mamawa, masana, mazulo. Mphamvu ikhalapo. Mulungu akuti sindimagwirisa anthu amene sanafe, ndimagwirisa anthu akufa kuthupi, ndi amene ndimagwirisa ntchito. Ndaona kuti sizikuyenda, ndipanga bwanji kwa asing'anga. Ndamva kuti azangaja nazasamba kuno, ndamva kuti azangaja munazagwira pena pake kunoko, nanenso ndifuna mphamvu imene. Palibepo Mulungu. Ndifanike samakuphunzisani ayi. Akati business yanga sikuyenda bwino, bwera kuno. Kuyambira lero ukaona zozizwa. Iwe ukaona kuti business ikuyenda bwino. Kodi apanga chani kuti business yambe kuyenda bwino? Ki ameneyo samakuuza ayi. Sazakuuza ayi. Amafuna kuti uzibwerabe. Akakuuza nde kuti suzapita koso ukapereka Thanksgiving. Ndi business nanga. Business yako sikuyenda, wabwera kwa ine ndakupemphera, yamba kuyenda, wazapeleka Thanksgiving. Zili bwino pamenepo. Ndiye kuti mwinaso ndizipemphera kuti usatani business ija ikakweso, uzabwereso, ndizakupempherereso, uzinena kuti abusaja ali ndi mphamvu, ndamba kupita chisogolo. Abusaja ali ndi mphamvu. Pachali chimene pali Mulungu azikupasa mphamvu, empowering. Mwadwala, pepani, Mulungu amatani amachirisa, bwerani kuno akupempherere. Kenaka wachirisidwa. Ukachirisidwa akuze mwana wanga sindifuna kuti uzidwalaso ayi. Olo kuchipatala ife sitimafuna kuti anthu azidwaladwala azibwera kuchipatala. Ngakhale ndi ntchito yathu yoti tizichirisa iwo odwala. Komano tisasangalale kuti anthu azibwerabwera kuchipatala. Akabwera ali ndi malungo, umuuze kuti awawa ndi malungo, mankhwala ake ndi awa. Akama mankhwala akachira, muuzeso, mwana wanga, kodi pa nyumba pamene umakhala palibe zimazi zakuchithaphwi? Kumeneko kuli uzuzu, musawete zimazi, mazi mzithira kutali, paziuma. Ndiye kuti ukumupasa mphamvu yoti asadwaleso. Kodi kuchipinda kwako kumaoneka bwanji? Unayika neti, umagona muneti, ayi. Ukamatuka muno ukatengeko neti uku, akupase neti. Nthawi zonse uzikagona muneti. Ndiye kuti akupanga empower kuti usadwaleso. Koma ngati chali chichijaili business angakuuze, akabwereso tizadyeko ya panado, akabwereso tizadyeko ya malaria testing. Ndiakuti pamene pali Mulungu pali empowering. Mwana wanga, business yako sikuyenda, ndikukupempherera, ndinamona Mulungu akundiyankhula akuti mwana uyu pa iyeyo chitetezo palibepo, pemphero sakuliziwa, sapemphera, tamuphunzisa kupemphera. Ndeno mbusa uja amamba kuphunzisa, mwana wanga, vuto si business yayi, vuto ndi pemphero, sumatha kupemphera. Vuto si business yako, vuto si ana kudwala yayi, vuto ndiweyo kusala sunasalepo, sumatha kusala. Ukangosalapo masiku awiri kupweteka mimba kusabwera soya. Akuti amakupanga empower. Kodi ndi malo ati amene uli? Kodi akukupanga empower kuti nawenso ukhale ngati wansembe? Akuti Mkhristu wina aliyense ndi wansembe. Akuti nthawi zina ukayenera kungozuka mu nyumba mwako ndayima kuti leroli ndidya, leroli ndachirisidwa, mimba mapweteka, komano iwe mimba mwanga siyakuwawa. Akuti amene anabweretsa chosakhala bwino mimba mwako amve kuti mwana wa Mulungu ayankhula. Iwenso ndiwe wansembe. Wansembe siye kaya amene mampitira kutchali chayi. Akuti nawenso pokhala ndi mzimu wa Mulungu nawenso ndiwe wansembe. Siku
kungopita kutchali chiyayi, akuti nawenso pawekha ndiwe kachisi wa Mulungu. Mawu akuyankhula tikawerenga kwa 1 Korinto chapter 3 verse 16, akuti kodi sukuziwa kuti weyo ndiwe kachisi wa Mulungu? Chifukwa chani? Chifukwa cha Mzimu umene uli mkati mwako. Mzimu uli mkati mwako ukusindikiza kuti weyo ndiwe kachisi wa Mulungu. Ndeno ngati uli kachisi wa Mulungu, chofunika ndi chani? Ukangoyankhula, Ambuye inuyo mayankha mukachisi mwanu, nanenso ndine kachisi, ndikulengeza business yanga chilisidwa, banja langa chilisidwa. Uzamona kuti Mulungu akukumasula, Mulungu akukuchilisa. Chifukwa chani? Wazindikira kuti nawenso ndiwe kachisi wa Mulungu. Ambuye Yesu atafika mukachisi muja, anapeza kuti anthu akugulisiramo malonda, anayankhula akuti kodi simukuziwa kuti mu nyumba ya Mulungu ndi nyumba ya pemphero, osati nyumba yochitiramo malonda. Nawenso ndiwe kachisi wa Mulungu, ukuyenda kuti usitani uzipemphera kuti zako zikambe kuyenda. Davide amadabwa akuti ineyo ndakuliramo ndithu ndakalamba, sinamonepo munthu wochita chiyero akuvutika, ana ake akusowa buledi, ndamba kuziona leroli. Chifukwa chani? Tasiya kupemphera, tasiya kusala chakudya, tasiya kuwerenga mawu, tasiya kuzuka pakati pa usiku kumapemphera. Kungokana uhule is not enough kuti weyo ulandira business yako. Ayi, akuti zina uzalandira ndi pemphero. Empowering. Haleluya. Tikawerenga mawu pa Yohani chapter 8 verse 11, Ambuye Yesu anakumana ndi uhule uja, akuti zili malamulo mwathu, akuti amene tamugwira pa chigololo akuyenera kutani? Akuyenera kuphedwa. Ambuye Yesu anali ndi nzeru, anayankhula mawu akuti iye amene sanachimwepo akhale oyamba kumugenda. Analipo amene anamugenda? Aliyense amangokumbukira, zulo ndinagona komweko, mama omwe uno ndaba. Aliyense amangokumbukira tchimo lake namachoka hapo, kukumbukira tchimo lake amangochoka hapo. Akuti pomaliza anakhala mzimayi wa chigololo ndi Ambuye Yesu, anthu awiri. Ambuye Yesu anamfunsa funso, kodi akugenda? Akuweruza? Akuti ayi. Akuti nanenso sindingatani? Sindingakuweruze. Pita komano ukasiye chani? Tchimo. Ndiye kuti amampanga empower. Isanamuza kuti wakhululukidwa. Koma ngakhala wakhululukidwa, sikuti ukapitise kupanga machimo oya. Wakhululukidwa komano kasiye kupanga chimolo, kasiye chigololo, kasiye kuba, kasiye maboza, kasiye corruption kunchito. Empowering. Akuti tikafika kwa Mulungu akupase yankho lako, akupase chosoweka chako. Ngati umafuna chikhululuko akupase chikhululuko, ngati umafuna ntchito akupase ntchito, ngati umafuna business akupase business, ngati umafuna ndalama akupase ndalama. Akakupasa akuuzenso, kodi chimene ndakupasachi uchipeza bwanji wekha? Osangoti ufuna somba ndizi, ufuna business ndizi. Kodi business yo ndingayisungirire bwanji? Ambuye ndifuna banja, asangoti banja ndili iweyo ukwatiwa chaka chinochi ukwatiwa, pamene amene kumuza zimenezo zoti banja ndi chani sakuziwa, zoti mwamuna timakhala nayo bwanji sakuziziwa, zoti ana timalera bwanji sakuziziwa. Akuti pamene ukulandira chosoweka chako ulandireso monga mmene ungachisamalire. Akuti zimenezo zikusoweka mmipingo, osati mu mipingo ya Mulungu, koma mu mipingo zikusoweka. Pano tukamba za mipingo ya Mulungu, akuti mu mpingo ya Mulungu mmenemo ukapezekemo. Kodi muli empowering? Kodi mukuonesa Yesu Kristo? Ukonde malo amene akukuphunzitsa kuchoka pano kuti ukafike ku nsungwi timayenda timatere, kuti pakhale empowering. Akuti pamenepo ndiye kuti uli malo oyenera, akuti mpingo wa Mulungu. Haleluya.
ngati mawu akuti zimene mukumana nazozi sikuti mwangokumana nazo nokhanu yayi, akuti mipingonso ya Mulungu nawonso akukumana nazo ndizichizo ndizomwezo, osati mipingo wambayi, mipingo ya Mulungu. Ndiye kuti kuli mpingo wa Mulungu ndi mpingo osati wa Mulungu. Ndi mpingo uti uli wa Mulungu, ndipo ndi mpingo uti uli opanda Mulungu. 1 Korinto chapter 3 verse ya 6. Wana Korinto chapter 3 verse 6 akuti ineyo ndinazala mbewu, ndipo Apolo nkuzithirira, koma amene anazimeresa ndi ndani? Ndi Mulungu. Haleluya. Ine ndazala mbewu, awo azithirira. Amene azimeresa ndi amene athirira? Ayi, ndi Mulungu. Akuti glory kapena ulemerero upite kwa ndani? Kwa Mulungu. Ngati ulemerero ukupita kwa Mulungu, ndiye kuti chalicho njadani ndi cha Mulungu. Koma ngati ulemerero ukupita kwa Apollos, ulemerero ukupita kwa amene anazala, ndiye kuti pamenepo pali vuto. Akuti panopa zikuchitika chimozimozi. Ine zoona ndikakupempherere kenakano walandira business yako wasiya kubwera kuno, amene akudalisa ndatiwo ndiawo. Haleluya. Akuti ndakupemphera ndineyo, zako zakuyendera, komano taonani wasiya kubwera kwa ine kuti uzathokoze. Pali vuto pamenepo. Akuwuzani ndani kuti ndi pemphero lako limene Mulungu atani? Mulungu ayankha. Akuti wina amatha kutani? Kuzala, wina kuthirira, koma amene amabweresa kumera ndi ndani? Akuti ndi Mulungu. Ulemerero upite kwa Mulungu. Tikamawerenga kwa Isaya aukambaza akuti mvula ikamabwera, akuti simapita chabe ayi, akuti imameresa china chake paziko paja, imameresa china chake patipo pamene mvula ijadani yagwera. Chifukwa chani mvula ija yameresa? Ndiye kuti panazalidwa. Haleluya. Timaona ngati paziko palibepo mbewu. Pali mbewu apa, simaziwa chabe. Okay, ndiyankhule ichi. Mvula ikagwa, anthu akukolola. Alipo amene amakolola kuti sanazale? Amene anazala ndi amene amatani? Amakolola. Timoze amene anazala amatani? Amakolola. Mtumiki wa Mulungu ntchito yake ndikutani? Ndikubweretsa mvula pa moyo wako. Mmene tili munomo ndikhoza kuyankhula mawu. Landira. Mwina tingoyesera kuti timu anthu atatu oti tufuna business, ndiye ndikhoza kulengeza mawu. Landira business yako. Ndiyo ndatani pamenepo? Ndathirira. Iye amene anazala china chake mkati mwake alandira chani? Alandira business. Kodi kuzala china chake mkati mwako ndi chani? Pamene wazala kuchita mawu mkati mwako. Ndiye kuti kuchita mawu kucha ili ngati seed mwa iweyo. Amene anakuphunzitsa kuchita mawu ndi ndani? Akhoza kukhala Petro. Petro akuphunzitsa kuchita mawu, wayamba kuchita mawu. Ndiye kuti mbewu yatani? Yazalidwa mwa iweyo. Koma Petro alibe kuthekera kopanga declare kuti zako zili bwino. Ndiye wapita pena pake wakumana ndi Eli. Kumbukira Hana anali mkachisi, amapemphera zake sizimayenda. Mwina nkutheka Petro anazala china chake mwandani? Mwa Hana. Komano woti athirire achimerese panalibe. Sikuti Hana analibe mbewu mkati mwake ayi. Kusala kwake inali mbewu. Kuchita mawu inali mbewu. Kuwerenga mawu inali mbewu. Kusala chakudya inali mbewu.
komano zimango tisowekera wina wake angonena ngati mtumiki wa Mulungu, ngati the priest Eli, akuti zichitike monga mene wapempherera. Akuti mawu a Eli anali ngati mvula imene inabwera pamoyo wa ndani? Pamoyo wa Hana. Ndeno poti Hana anali ndi mbewu zomwe zinazalidwa mkati mwake, mbewu zija zinatani? Zinamera. Anameresa ndi ndani? Ndi Mulungu. Eli asazitame kuti ndabweresa mvula. Akuti mvula ikhoza kubwera, komano ngati Mulungu sanamerese sizitani? Sizimera ayi. Akuti the glory goes to God. Akuti ukakumana ndi malo pamene pali Mulungu, akuti uzabwera, akuti ineyo zanga zaenda. Chifukwa chani? Chifukwa cha ndani? Cha pemphero lanu, chifukwa cha inu. Uzamve chimene azakuyankhe. Akuti mmene azakuyankhiremo uzaziwa kuti uyuyu ndi mtumiki wa Mulungu. Ndimaziwa ine pemphero langa ngati limangopita pachabe. Glory goes to who? Should I prophesy? Papa, tieni, nenelani. Antu madani kumaomba manje. Koma amene akumuonesa zinthu zandani ndi Mulungu. Nthawi nake ndimawerenga mawu mu buku la Acts, akuti kunali neneli wina wake amati Akbas. Akuti Paulo, anakumana ndi Paulo. Ndeno akuti anayankhula mawu. Akuti the Spirit of the Lord says, kumene mukupitako mukavutika, mukazunzika, awika ni mundende akukuphani. Paulo akuti zimenezo ndani? Ndikuziwa. Ndikuyenera kufa mwandani mwa Yesu Kristu. Ndipita poti Mulungu akuntuma komweko. Koma pomwe bana ndigwira kwambiri ndipo tyani? Mzimu wa Mulungu ukuti, osati ine ndikuti. Haleluya. Akuti mzimu wa Mulungu mkati mwanga ukuti. Mulungu akuti amayinu, banja lanu lisamaleni, Satana akulimbana nawo. Ulemerero pita kwanda? Kwa abusa? Kwa Mulungu. Koma panopa zinthu tazikhotesa. Mulungu akuyankhula, koma tifuna kuti ife tikatani? Tikakhale ngati tikuyankhula. Ndeno chifukwa cha chimenecho Mulungu asiya ndi kuyankhula. Poti Mulungu asiya kuyankhula, tayamba kumpanga force Mulungu kuti ayankhule. Tayamba kupita mwa asing'anga. Asing'anga kupereka mphamvu. Ine sizikuyenda, anthu amba kuthawa chifukwa chani? Zili mawu. Haleluya. Ezekiel pa point yomweyo, Ezekiel 34 verse 10. Ezekiel 34 verse 10. Mawu akuti, ndikuti ndayipidwa nanu abusanu. Haleluya. Ndayipidwa nanu abusanu. Ndizakulandani. Ndizakulandani ja? Ndizakulandani nkhosa zanga. Ndi nkhosa za Apostle Simwela. Panopa inu mwandilanda nkhosa zanga. Kusoweka mawu. Kusoweka mawu. Mawiki athawa timawerenga ku Yeremiya chapter 3. Kuna verse ya 15 masika. Kuti kodi tipezeka bwanji mu nyumba ya Mulungu? Tipezeka bwanji mu chalichi? Akuti iweyo usasankhe malo tukapemphereko. Akuti ntchito imeneyo si yako. Akuti ntchito imeneyo ndi ya Mulungu. Mbali yako ndiyongozipereka moyo wako kwa ndani? Kwa Mulungu. Ambuye tabwera kwa ine. Mulungu aonena kuti, akuti nonse osokonekera, nonse osakhulupirika, bwerani kwa ine. Ndiye kuti nonse muli mu uchimo, bwerani kwa ndani? Bwerani kwa ine. Akuti mukabwera kwa ine, ndizakupasani mbusa wa pamtima panga. Osati mbusa wa pamtima pano. Ambiri mwa ife timati ine bola kanyamata kacha kongo kabwino
ndi m'busa wa pamtima pako osati wa pamtima pa ndani? Pa Mulungu. Ine bola kujako akuti kuli zida anthu amavina kwambiri. Uli malo apamtima pako osati malo a ndani? A Mulungu. Koma ukafuna kuti ukapezeke malo oyenerera, akuti malo oyenerera ndi amene Mulungu atani akupitisako. Akuti chochita cha iweyo ndikungozipereka moyo wako kuti Baba, kuyambira lero ndasiya chigololo, ndasiya chimoli, ndasiya corruption, ndasiya katangale, ndasiya maboza. Akuti kenaka Mulungu amati aha, ndimafuna iweyo, bwera apa. Akuti azakunjikani mozi kukuyikani malo amozi. Akuti kenaka azaitanisa wantchito. M'busa ndi wantchito wa ndani? Wa Mulungu. Nkhosa ndi za ndani? Za Mulungu. Mulungu ali ndi kuthekera kotenga nkhosa zaomu kukampasa m'busa wina. Ndi zimene akutiuza kujani ku Ezekiel apa. Ezekiel 34 verse 10 akuti ndikuti ndayipidwa nanu abusanu, ndizakulandani nkhosa zanga, simuzazidyeseraso, ndizakuchosani pa ntchito ya ubusa. Ambiri Mulungu anacho sakale pa ntchitoyo, komano akuzikakamiza. Ndi chifukwa chake akungokangana ndi anthu. Ndi chifukwa chake ukamazikakamiza, Mulungu akuti ndikubweresani anthu ndipo ndikuyitanani m'busa wa pa mtima panga. Ndengati m'busa uja sakuchita zimene Mulungu akumuwuza, ndiye kuti Mulungu akuti azatani? Akuti ndizakulanda nkhosa zanga. Akakulanda nkhosa zake Mulungu, ndiye kuti ukhala ndi chani? Ukhala ndi nkhosa osati za Mulungu ayi. Ngati uli ndi nkhosa zomwe si za Mulungu, muzimvanapo? Ayi. Akuti nkhosa zimamva mawu a m'busa wake. Ndeno ngati nkhosa Mulungu achosapo akusira nkhosa zoti si zako, ndi chifukwa chake muzingodani? Muzingoyambana. Mukayamba kuyambana kenaka anonena kuti ine basi nkhosa zilingodani? Ndingozisiya. Koma amene anachosapo nkhosa zake ndi ndani? Ndi Mulungu. Nkhosa ndi za Mulungu. Akuti ntchito yathu tingodani? Tingophunzitsa. Ambuye Yesu akubwerera ndani? Akubwerera kuzatenga tchalitchi lawo. Akuti I'm coming very soon. Kuzatenga tchalitchi langa, osati Katolika, osati CCP, osati Light Carriers Church. Ayi, akubwera kuzatenga tchalitchi lawo. Kodi tchalitchi la Ambuye Yesu ndi ndani? Akuti ndi iye amene ali ndi Mzimu mkati mwake. 1 Korinto chapter 3 verse 16 akuti kodi sukuziwa kuti iweyo ndiwe kachisi wa Mulungu chifukwa cha Mzimu umene uli mkati mwako. Ngati uli ndi Mzimu mkati mwako, iweyo ndiwe kachisi, ndiwe tchalitchi. Ameneyo ndi amene Ambuye Yesu akubwerera pa dziko lapansi kuti ukaziwe kuti tchalitchichi pali ndithu ndi tchalitchi cha Mulungu. Akuti malo amenewo ukuyenera kuti ukapeze ndithu akachisi mkatimo. Akamati ndi tchalitchi cha moyo, ndi pamene muli anthu amene ali ndi Mzimu mkati mwawo. Kukhala ndi Mzimu mkati mwako sikuyankhula malilime yayi, sikuyimba bwino yayi, sikulalikira kwambiri yayi. Akuti ukhoza kulalikira mawu, ukhoza kuphunzitsa mawu, koma ngati mawuwo sukuwachita, ndiye kuti iweyo siwe kachisi wa Mulungu, ndipo suli mmodzi mwa iwo amene Ambuye Yesu akubwera kuzatenga. Tikamawerenga ku Mateo chapter 7 verse 22 tikamasika, akuti pa tsiku lomaliza ambiri azayankhula. Akuti kodi ineyo ndimatusa ziwanda, ineyo ndimapemphera anthu amachiritsidwa. Ambuye chifukwa chani mukutipita ukuku? Akuti sindikukuziwa. Ambuye Yesu amaziwa iwo amene amachita mawu, osati iwo amene amalalikira mawu. Haleluya. Ambuye Yesu akuziwa iwo amene amachita mawu, osati iwo amene amalalikira mawu, amaphunzitsa mawu, amatulusa ziwanda. Akuti you can fake machiriso, koma khalidwe la Ambuye Yesu you cannot fake it. Ukhoza kupita kwa sing'anga kukatenga mphamvu, chirisidwa anthu nomachirisidwa za fake. Koma Mzimu wa Mulungu mkati mwako you cannot fake it. Mzimu wa Mulungu mkati mwako amapereka yekha Mulungu, amabwera yekha. Tikamawerenga Acts chapter 15 verse 8, mawu akuti atapereka ulaliki. Paulo akuti iwo amene anakhulupirira, ndipo Mulungu anaona mkati mwawo kuti awawa akhulupirira,
akuti Mulungu anatani anatenga mzimu wake naika mkati mwa ndani mwa anthu aja. Si mbusa amene anatenga mzimu naika mkati mwa anthu aja, akuti Mulungu amene amangonerera. Akuti Apostolo Simwela akuphunzitsa, abusawo akuphunzitsa, anawa akumvesera. Akuti Mulungu amangonerera. Akuti kenaka ataona ndithu kuti awo amayi awo amva mawu ndipo ayamba kuchita mawu. Akuti anasimikiza, anatenga mzimu naika mkati mwa ndani mwa amayi aja. Umenewo nde mzimu chipulumutso, umenewo nde mzimu umene pa tsiku lomaliza uza kunyamule nakakumana ndi Ambuye Yesu mmalengalenga. Akuti ndizakulandani nkhosa zanga. Ine ndilibe nkhosa, nkhosa nzandani ndi za Mulungu. Sindinganene kuti ndiyambane ndi wina wake anene kuti ayi andilanda nkhosa zanga. Ayi, ngati mbusa angabwere muno nazalalikira mawu, anthu amva mawu ndipo asatira mbusa ujawo, ndi nkhosa za ndani? Za Mulungu, si nkhosa zanga. Sindikuyenera kuti nditani ndiyapase malire anthu. Mulungu yekha unena kuti ndizakubweresani mozimozi, ndizakuyikani pamodzi, ndipo ndizakubweresani mbusa wa pa mtima panga. Mulungu akayika mzimu mkati mwako samakusiya choncho yayi, amabweresanso mbusa wa pa mtima pako kuti adyesere mzimu uja. Ukayenda madulira wamusiya Mulungu akupasa ndithu cha thanzi mkati mwako, iwe wapita malo osayenerera. I tell you, njala ija sikathayi. Ukakhala pamalo sukakhutisidwa ayi, uzikakhalabe ndi njala. Ukachokako ukapita uko uzikakhalabe ndi njala. The moment you are forcing yourself to be in a place you are not supposed to be, chichitike ndi chani? Njala ija iziwawa, uzipya mtima, komano imafika nthawi china chilichonse chimatani chimafika poti I've stretched myself enough. Hallelujah. Olomayi amene akuyembekeza anyamula moyo mkati mwake. Moyo uja ufunika chani? Ufunika chakudya. Chakudya palibe pakhala njala. Ndifuna ntaja usakasaka paka tokatani ukapeze chakudya, ukadya zili bwino. Mawaso njala ija ndifuna chakudya, ngati chakudya chesiji kupezeka sukudya, chichitike ndi chani? Ifika nthawi mwana ali mimba muja afika poti enough is enough. Kenaka uzaona kuti asiya kugunda mimba mwana uja sindikani sakumvekaso yayi. Chifukwa chani? Sakudyesedwa. Chimozimozi ndi akhristufe pena pake imafika nthawi ngati sukumva njala ya pemphero, sukumva njala yowerenga mawu, sukumva njala yomasalako chakudya, uziwe kuti amene amakupasa njala uja achoka, anapita kalekale. Mulungu amakuwuza kuti njala yako ithera patipo, ithera apa. Iwe kuti ine mene mujamo yayi, bola kutiko bola kuja timavina kwambiri kuja. Koma Mulungu akuti meso nabwera kwa ine ndakuwuza kuti mbusa wa pa mtima panga wa iweyo ndutiyo ndi uyu, nde wasankha zimenezo. Okay, pitani. Ukaona kuti mwavina mwamaliza, komano katumve mawu sakumveka ayi. Mawu a Mulungu sukuamva, mawu a Yesu Khristu sukuamva. Ukungomva zoti kukatolika amati ABCD, kusisepi amati ABCD. Kodi ulaliki ndi sisepi, ulaliki ndi katolika, kapena tilalikire za Yesu Khristu? Ndimalizise. Church cha Mulungu pali spirit word union. Mzimu mawu zikhale pamodzi, zikangotayana pamenepo pali vuto. Haleluya. Zikangotayana pali vuto. Acts 20 verse 32 Paulo amayankhula akuti choyamba ndikukuperekani kwa ndani? Kwa Mulungu, komanso mawu ake. Kuperekedwa kwa Mulungu ndi chani? Tikawerenga Yohana chapter 4 verse 24 akuti Mulungu ndi mzimu.
Ndeno ndikukuperekani kwa Mulungu, ndiye kuti akukupereka kwa ndani? Kwa Mzimu. Iweyo ngati Mulungu ali Mzimu, nawenso ukhale Mzimuwo. Ndeno Mzimu ndi mawu zikhale pamodzi. Holy Bible. Holy Bible. Ukapita mshopu kugula Bible ndi buku chabe. Koma ngati buku lija lakumana ndi Mzimu mkati mwako, iweyo ndi Bible lija ndimene zimapangisa kuti Holy Bible. Mphamvu ndi Mzimu uli mkati mwako ndi mawu aja, ndi zomwe zani zibwerese mphamvu. Chomwe tikusoweka pa mpingo ndi mphamvu. Kodi mphamvu imachokera kuti? Olo magetsi omwe akuti speaker ikalire, malaini ndi awiri, mawaya ndi awiri, negative ndi positive. Nawenso ngati ufuna mphamvu ichitike pa moyo wako, mphamvu pa business yako, mphamvu pa ntchito yako, mphamvu pa utumiki wako, ufunika zinthu ziwiri: Mzimu ndi mawu. Ndikukuyikizani m'manja mwa ndani? Mwa Mulungu, komanso ndi mawu ake. Mulungu ndi Mzimu, ndipo mpembeza iyeyo ampembeze mu Mzimu komanso mu choonadi. Osati Mzimu okha yayi, choonadi chitaninso chikhale pamenepo. Mawu akamati nthawi zonse tiye tipemphere mchani? Tiye tipemphere mu Mzimu. Kupemphera mu Mzimu ndi kupemphera chifuniro cha Mulungu. Chifuniro cha Mulungu chimabwera mu njira ziwiri: chibwera ndi Mzimu wa Mulungu, chibweranso ndi mawu a Mulungu. Nthawi zati mati umapita kwa abusa, ine ndimafuna kuti mundithandize, kodi ndipange chani? Kodi mawu akuti upange chani? Chifukwa nthawi zina abusa nthawi zina akhoza kuzakuyankha malingana ndi experience yawo, osati mawu a Mulungu. Haleluya. Kodi mawu akuti chani? Tikhale anthu ochenjeresa, tiziwerenga mawu, tizaziwa mawu. 1 Yohane chapter 4 verse ya 1 akuti tiyeni tiyese mizimu. Asimwela inde akuyankhula under the influence of the Holy Spirit. Okay, is it the Holy Spirit? Asimwela akuti ndipange ABCD. Inde ndi mtumiki wa Mulungu ndithu. Kodi mawu akuti chani? Okay. Ayi ndithu. Zimene akuyankhula Apostle Simwela ndi mawu zikugwirizana ndithu. Akuti tiyeni tiyese mizimu. Chifuno cha Mulungu chimabwera ndi Mzimu. Mzimu omweyo akhoza kuyankhula kuzera mwa ndani? Mwa munthu. Mzimu omweyo analemba kale mawu a Mulungu. Abusa nduza ABCD. Kodi mawu a Mulungu akuti chani? Zikufanana? Si uphungu wina uliwonse umene mtumiki wa Mulungu angakuuze ndiwoyenera kuti ukachita. Haleluya. Nthawi nake ndali pa phiri ndazitumika nzanga amene macha kuti ndi kholo kwa ineyo. Ndiye nkhosa inafunsafunso akuti ineyo za chakhumi, kodi chakhumi ndikapereke kuti? Then mtumiki wa Mulungu anayankha, the apostle akuti iweyo ungoyang'ana wekha kuti kodi chakhumi changa ndikapereke kutiko. Kayaona wina wake akuvutika, kapereke chakhumi chako. Kayaona wina wake mwakuti, kapereke chakhumi chako. Ndine ndikuti kodi mawu a Mulungu uyankhula zimenezo? Kodi Mulungu ananena chani za chakhumi? Akuti bring the whole tithe into my wire. Akuti into my store's house. Mu nyumba yanga bweresani chakhumicho. Mu nyumba yanga. Kwa munthu wovutika ni nyumba ya Mulungu. Chiphunzitso chizaphunzire bwinobwino. Kukhala chete ndekuti pali nkhani pamenepa. Ndekuti ambiri mwa ife tikupanga ma mistake amenewo. Mulungu akuti bweresani chakhumi changa, iwe kuzaona kuti kodi amene alibe malayani ndani. Ndikapereke chakhumi kwa Apostle Simwela. Ali ni nyumba kale yabwino, amadya kale bwino,
Ndiye ndikapereke chakhumi kumene kuja mwana kuti ayi kuno chakhumi changa ndingomperekera wina wake school fees. Ndichifukwa choti madani timasemphana ndi daliso. Mulungu akuti ndiyeseni ndipo muzatani muzaona. Akuti bweresani chakhumi changa mutimo mu nyumba ya Mulungu. Chakhumi sitimapereka kumene wadalisika, kumene walandira chozizwa chako. Ayi ndingobenthwa papokha basi sindipitiliza. Chakhumi sitimapereka kumene iweyo walandirako machiliso ako. Kapereke ku nyumba imene ukujesedwa chakudya cha uzimu. Pamene ukujesedwa chakudya cha uzimu, nawenso kaperekeko zakuthupi zimene Mulungu akupasa chuma chako. Kapereke thanksgiving kumeneko, kumene ukujesedwa uzimu wako, kumene kuna kuti ineyo ndikukula mu uzimu wanga, kumeneko kapereke chakhumi chako. Chifukwa it is your storehouse. Storehouse zingati mnyumba mwako muli fridge. It is your source of food. Ukafuna kumwa ka drink utenga muja umwa. Ukafuna kuti chani, it is your source. A storehouse is like a source of your spiritual nourishment. Kochokera kwa magwidwe ako auzimu. Ngati ukuona kuti koma ineyo moyo wanga auzimu ndikukula chifukwa cha munthu ameneyo, kukapereka tithe yako, it is your storehouse. It is your ndi malo amene iweyo ukukula mu uzimu wako. Kapereke chakhumi kutiko kumeneko, a storehouse. Kumene umaja Sunday ndi Sunday, kumene umaja osati wangopita ku fellowship kujako akunenera kenaka kuyambira lero tithe yanga ndikuti walakwisa zinthu. Koma kodi amene akukuchosa apa, kukubweretsa apa, kukufikisa apa, kumabwera apa ndi ndani? Akuti kumeneko it is your source, it is your storehouse. Kapereke ndipo Mulungu azakudalisa. Ambiri mwa ife timalephera kupereka chakhumi malo amene timapita chifukwa chani? Timati ine zona ndikapereke kwa abusachi, ine zona ndikapereke kwa amene uchi chakhumi changa, amene uchi sindingampase. Ngati okay, malo amene sunga you cannot entrust them ndi chakhumi chako, malo amenewo kuli bwino usiye utani kupitako. Chifukwa malo amene sumapanga ona, malo amenewo sangakudalise. Imvani, malo amene sumapanga ona. Ena mwa ifetu timanena kuti ine ndizona ndinabadwira kandu Catholic, ndinabadwira kandu sepi, ndinabadwira ukuku singatani sindingasiyeko. Koma na chakhumi changa sindingakapase abusacha akamwere mowa, akapangire uhule, akapangire zauti zakuti. Malo amene tithe yako sungaipange entrust malo amene ajawo, kulubino usiye kupitako chifukwa sungadalisikeko. Malo amene weyo umapanga value ndi amene amakudalisa. Koma ngati supapangapo value umangopitapo poti kungokwanisa chabe, umangopita chabe koma suzadalisikapo. Olo alengeze mwa mtundu wanji chilisidwa dalisika, business yako ndi yabwino, koma ngati there is no owner pa iweyo, zero. My advice ndio ninakuti, if you cannot entrust a pastor kapena mpingo ndi chakhumi chako, it's enough indication kuti it's time to move. Pamene ukona ngati koma papa ndi pamene chakhumi changa ningapereke, pamenepo kakhale ukajesedwe. Ndiye kuti zikugwirizana ndi chani? Ndi mawu a Mulungu. Za chakhumi tizaphunzira bwinobwino, tukamba za chalichi cha moyo. Akuti Mzimu tizwa bwanji choyamba Ambuye Yesu aonekere poyera. Khalidwe la Ambuye Yesu osati mphaso. Chachiwiri
akuti ulemerero upite kwa ndani? Kwa Mulungu. Osati ndimaziwa ineyo ndimachilisa, ndapisira mathupa, iwe zako zili bwino, uja zikuyenda, kodi kupita kwa ndani? Upita kwa Mulungu. Sindingapite kwa Mulungu manjanga ali nthumba, sindingamamvesere kwa Mulungu ineyo mwina, ineyo sindingamamvesere kwa Mulungu. Mulungu akuyankhula ndendubwera kwayo kuti the spirit of the Lord says, manjanga ali nthumba. Ndi Mzimu wa Mulungu akuyankhula pamenepo? I doubt. Manjanga ali nthumba, then the spirit of the Lord says, ndende kumuseweresa Mzimu amene. Zomwe anthu ambiri akuchita sinde kuti nzoona. Paulo anayankhula mawu abwino kwambiri. Ambiri masiku ano tikumati tikati chiyayi timafusafuso kodi ndi chimo zili pati m'Baibulo. I'm not permitted to do everything. Ndi chimo timamba kumpasa munthu akuphunzitsa, timamba kumpasa munthu mafunso. Tandiuzani, ndipatana lemba kuti kuika mzanja nthumba ndi chimo? Ndipatana pamene analemba kuti kumeta chonchi ndi chimo? Timamba kufunsa zinthu zambirimbiri. Koma kuti I'm not permitted to do everything. Zilipo zinthu zina ndi pangano langa ineyo ndi Mulungu sindikuyenera kupanga. Kuonera mpira si chimwayi, komano at my level kungokhala pampando kumaonera mpira, Mzimu wa Mulungu andisusa pompopompo. Ukutani apapa ndikufuna kuti ndikuyankhule. Koma ngati Mzimu wa Mulungu pa ineyo anena kuti ukutani, ndiye kuti nene kuti inu musamonere mpira ndi chimo, zalakwika pamene. Komano tiphunzitse anthu dani kunyamula chachikulu mu mtima mwawo. Akanyamula chachikulu mu mtima mwawo, akanyamula Yesuyo mu mtima mwawo, akuti Yesu yokhayo azamba kuthothola kuti mwana wanga na ndi mmene neyo ndikupezekera munomo, izizi nonsense. Nyimbo izi usamamvesere, kucheza uku usamachezeso. Haleluya. Akuti ulemerero upite kwa ndani? Kwa Mulungu. Amaita imani Mulungu akuti A, B, C, D. Ineyo ngati Mulungu amene ali mwa ine akuyankhula zimenezi. Mulungu sungamuze chochita, amazuka pamene akufuna kuti akadani akazuke, amamba kuyankhula pamene akufuna dani ayambe kuyankhula. Wekha umachita kuti I think somana Mulungu afuna dani ambe kuyankhula, akusegula maso. Ndimaonelera angati amene walandirapo amene achitika pa moyo wako. Uzaona kuti zikuyankhulidwa ukungosangalala sizochitika, zikuyankhulidwa ukungosangalala sizochitika. Chifukwa chani? Muziwe chinthu ichi. The moment walandira uneneri, chinthu chabwino pa moyo wako, even akumidima amamva nawo. Okay, ineyo ngati ndi mtumiki wa Mulungu ndikanena kuti landira business yako, ndiye kuti ngero wa business atani abwera uzatani kuzapereka business ichi. Koma ngati zoyankhula zanga sizinapite ndi mphamvu ndi chitetezo, Satana analiso ngero, ndipo amaziwa kuti ngero uyu ndi wa business, ngero uyu ndi wa school, ngero uyu ndi wa scholarship. Amaziwa ndi akangoona kuti kangero kuoneka ngati mwa business so kakuzungulira pa nyumba ya mayi aja, amaziwa sana ndiye kuti ndi business. Tipange bwanji? Nditume ma anti business kwa mayi aja akadani akaononge zimenezo zisachitike. Ndeno ngati wina anangoyankhula mwawo mbuli, palasumikirena amaona adi ndithu ali ndi mphaso, komano amayankhula mwachimwanamwana opanda mphamvu ya Mulungu. Ndeno sizimatani sizimachitika. Chifukwa chani? Anayankhula kumidima anamva, akumidima anapita kukachinga. Iwe mwanena kuti mtumiki uja ndi waboza.
siwaboza ayi, komano palibepo empowerment. Ndizoona kuti mafuna business, koma kodi mukuziwa kuti kodi business imeneyo mungaiteteze bwanji? Ayi, akuti mtumiki wa Mulungu akupase chokhumba chako, komanso akupange empower, akuziwise kuti inde chimene ukufuna iweyo ndikupita ku nsungwi, koma popita ku nsungwi timayenda chonchi, usamale angakulande ndalama. Empowerment. Spirit word union. Pakhale mawu, pakhalenso mzimu. Uziphunzira mawu, mzimu ukhale mkati mwako. Haleluya. Pakhale ndithu Akhristu amene ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwawo. Chifukwa Ambuye Yesu akubwerera mkazi wake. Ife azibusa ntchito yathu ndi kupanga akazi ambirimbiri andani Ambuye Yesu, because Jesus said I'm coming to pick my bride, mkazi wanga. Kumwamba akukakhala ukwati. Zikachitika zimenezo. Zinthu zikulu ziwizo zimene zikachitike kumwamba. Choyamba akuti kukakhala kulandira mphoto. Iwe ndinakupasa Yesu wanga, mwana wanga, kodi unamulandira? Khala apo. Sindinakupasa Yesu yokhayi ayi, ndinakupasa mphamvu, ndinakupasa nzeru, ndinakupasa kutambasulira mawu. Kodi mawu amene ndinakuphunzitsaja unapanga nawo chani? Ayi, ndinalalikira, anthu anamva, anapulumutsidwa. Akuti aha, tsopano choka umumu ukhala mu nyumba iyi ya mpanda, ya magesi, ya self content. Akuti kumwamba kuli mphoto. Ngati pa dziko lapansi panopa pali ena amakhala mu nyumba ya mauzo, kumwambako ukakhalanso mu nyumba ya mauzo. Chifukwa chani? Unangomulandira Yesu wako, kenaka nangokhala pasi, osamayimba nawo, osamapereka nawo, osamalalikira nawo. Amphoto pamenepo ndi kolona chabe, kungokwatulidwa. Koma kumwamba kuja akuti tikakhala malo osiyanasiyana. Chifukwa chani? Cha zimene tachita pa dziko lapansi. Ndakupasa mawu abwino, kodi mawuwo ukupanga nawo chani? Ndakupasa ndalama, kodi ndalamazo ukupanga nazo chani? Ndi Ambuye Yesu akubwerera the bride, akubwerera chalichi lawo. Wina kumafuta kodi ndeno za mkazi wa Ambuye Yesu mwazitenga pa ndipo. Tikawerenga kwa Efeso chapter 5 verse ya 25 kama akuti monga mene mkazi aina kusipeka kwa ndani kwa mwamuna wake, akuti chimozimozi chalichi lizipeke kwa ndani, lizipereke kwa Ambuye Yesu. Akuti monga mene mwamuna ali hedi wa mkazi wake, akuti Ambuye Yesu ndi hedi wa chaniso wa chalichi. Ndeno ngati Ambuye Yesu ali ngati mwamuna, ndiye kuti ife tingati ndani? Tingati mkazi. So Jesus said I'm coming for my bride. Ndeno chalichi ndamoyo ngati malo amenewo mukupezeka ndithu the bride of Jesus. You are the bride of Jesus ngati mzimu wa Mulungu ali mkati mwako. Chomaliza akuti ndikukutumani, pitani mukalalikire uthenga, amitundu amve uthenga, mukalalikire uthenga, mukapange ndithu ma bride ochuluka, kabatizeni mu dzina la Ambuye Yesu. Akuti chalichi limene lili focused on uthenga uja kupitisa patali, akuti menero ndi chalichi la Mulungu. Koma ngati chalichi budget yawo akupanga budget, pali timaphwando so kupita ndalama, pali zisangano so kulowa ndalama, komano budget ya evangelism palibepo. Muziwe kuti pamenepo sipali bwino. Akati kuli birthday ya busa, ndiye kuti mamiliyoni akutani akuthika pamenepo kuli birthday. Komano tiyeni tikapange evangelism, tiyeni ndi crusade uku, tiyeni tipereke ndalama, anthu osapereka ndalama. Pali vuto pamenepo. Akuti mukayang'ane budget yawo, kodi ndalama zimene akazipeza zimayenda mwa mtundu wanji? Amangodya? Kodi ndalamazo zikupanga chani? Zimagula mafuta kuti akapezeso anthu ena amene akufuna akhulupirire? Akuti focus ikhale potani? Powina anthu ena a Mulungu. Haleluya.
tonse tikayimirire pamene ulipo. Ndofuna ukapemphere kuti Ambuye ndithandizeni, ndamva mawu anu, ndamva mawu anu, ndithandizeni ndikhale malo oyenerera. Pemphera Ambuye ndithandizeni, Ambuye ndithandizeni. Ndipo Mulungu akumenyera nkhondo, Mulungu akuchitira play. Baba, ndamva mawu anu, chosani kuzikonda pamoyo wanga, chosani kuzikonda pamoyo wanga. Nthawi zonse ndionese chipaso chanu, nthawi zonse let me reveal Jesus in my life. Play. Baba, ndifuna ndikaonese chipaso chanu, ndifuna ndikaonese chipaso chanu, ndisakhale munthu wozikonda omeresa ndinuyo. Baba, Ambuye ndithandizeni ndikapezeke malo oyenerera. Pemphera. Play. Baba, ndithandizeni, ndichitireni chifundo. Baba, sindikufuna ndikutayika, ndikumva ndithu kuti mukubwera. Ambuye muzafikire paine kuti ndine wokonzeka. Pemphera. Play. Zusazanjala kulamanja, just want to bless you. Atate muzina la Yesu Kristo tikuyamikani chifukwa cha mawu anu. Mawu anu ndi mamasulidwe, mawu anu ndi daliso, mawu anu ndi mphamvu, mawu anu ndi machiriso, mawu anu ndi sogolo lathu. Tikutamandani Baba, tikukwezekani chifukwa mwawalisaso moyo wathu, mwawalisaso business yathu, mabanja athu, mwawalisaso ntchito zathu, mwawalisaso mautumiki athu. Ambuye mukatamandike, mukakwezedwe mu zina la Yesu Kristo. Ambuye ananu mwapasa kuwala kuzera mawu anu. Ndi pemphero langa kuti kuwala kumeneko oyipa asakalande mu zina la Yesu Kristo. Pamene akupita akakonderedwe, pamene akayende akakonderedwe mu zina la Yesu Kristo tapemphera. Amen.